parti, je me lance dans le numérique. Hé, c'est l'heure du lunch. Vous méritez tous quelque chose de frais de chez Subway. Regardez-moi ça. Ce midi, optez pour les nouveaux sandwichs select de Subway avec leur sauce exclusive. Essayez le steak et fromage avec la sauce Sud-Ouest, le roast beef avec la sauce Réfort ou le gratiné moutarde au miel. Préparé devant vous avec nos pains gourmets frais du jour. Vive la technologie! Subway. Mangez frais. Essayez nos 7 sous-marins de 6 grammes de gras ou moins. Pour un temps limité, Subway vous offre le régulier au jambon de 6 pouces à seulement 99 sous.